рука. Макай! Топка, гледайте, бе! Илья, засадата, внимай! Кала. Идва, идва! Зимай! Да няма удар! Играем! Мишка, сам
Коко отзад! Браво, Слави! Махай! Ма излезе бе. Не губи кала! Эй!
Ajde, Edva! Браво, Кала, само да беше точно. Дани, тръгни, Дани. Вземай! Ульяне! Кала, срещай! Да няма удар! Ай. Вземай, Кала! Я губи! Вставай! Топка! Айди, завикала! Дишей! Ай,
Ани, викнирате ли? Смяна. Дали много си точно. Ще фърли. Ари! Ари, тръгни! Кала, диши, бей. Леко. Топка гледай! Браве! Я тебе говорю.
Камене, не внимай! Кальян. И два. Не губите там, бе. Срещай, Кала. Давай! Илья.
Искай помощь.